Бүтүк ээ болон эфирге сака сере информационный бири студияга Эдуард Турдык. КБС бен күлүн сиригары бу хас бул бут айылганы киттити чакчытнын экология сүбөтө баарылары ылынна. Бу муниципальный терехиндер на местах эми бараптах болуктахтар. Промышленные компании бу киннесидери келер болуктарына киннер көңүллерин бу жон көңүлүндө бехатылдыкта. Улус улус айыт дээсирин жону мусулан каанар. Атакен муун уркаттанар дурабын. Онна былырын э быйыл өрүспүт кадере тыылыран ийин тоңон бардыкы тыйдагы жумакта болбута. Үйүн дойтүрдүнөн полиция үлөттүрө эделак күндөрүн белетектере. Россияга тесиренин кең далаана сайдытеден программа эхил 90 маңнай күнүттөн олокко кирига бу тоскол итинен тесиригер жени туттууга нул сылай бир бырыаннаах ипотека берер булуктары. Маннанан федеральный каанаттын 5 ылга 1 триллион солку бое тырдылар маны теңе регион салалтату уна чаана инвестордор эми 1 триллион үбү көрүктөрү. Бу программага Сбербан уна Россельхозбан кытталар. Бу тегерин хайдаргар бу республика бюджетинен субсидия бирехтеп бит 2.9 бырыгынын отчоо бу тегендергер ипотека бырыгына 0.1 болуктах. Уна астыртан улахан мон хетту инвестор ерди жондор туганыктарын сөп сөрүн условия теген же туттабылар берилдер эбетер же мутуха первичный рынок каден эми ипотека берилдер. Быйыл муусуз торгон төдөскүнүгө КБИ Луугар Себен Күлүн ээлеген сиригер бензовоз массыны суулан карантин ден үрөккө убага суматык токтубута. Ол түмүгөр айылгага улахан коромнөң олубута. Бу оннолукта Хабен Нуротун олоор жагар улаханок суулак булар. Быйыл ан түмүгүнөн туста баарылары ылынылар сейилип Павел Никифоров кепсир. Селерка сатанан аңалыйан кусту курдук эңин раз өңнөнөн КБИ Луугар карантин үрөк сайыны быа үрүлүө устасыппыта. Улуктооктор таксан устубуттарын көрдөкө сир дойду күйөк. Онтон бу аспыт балаган ыя. Айтак үчүгөй болуйбу. 23 сентября. Карантин үрөк жүйүнө кур бээти кубулуй батак. Бал жаркай төрдө жеңер өссө муусустары 14 күнүгөр таксыбыта. Прогноз тен көмөгү костур терилтеге бензовоз селеркел жениген ойоголуоктубута. Ол кенде уматык сергө дойдуго токтон устунун үрөккө түгөн ээденин энергий бите. Бут ула кепсетий күн бэгэ экология сүбөм уняга рытылынна онно прогноздан эколог улеткелен терилте бары сокууну тутуарын отчуоттаата. Прогноз Канададан төрттөк Канада терилтете силвер бир ресурсы тем болар, онно дочерняя компания. Эти бензовоздар подрядчиктер бензовоздара прогноз массыналары болбатах. Калынка калтархай суан саал мүлчүркө дийлерине галяга пет. Олар эри прогноз сууга болар бензовоз бары сууга те. Маныхал устага айылка карыстыбынын комитети саас анализ оңорбута да норманы кехи суук деген болбута. Онтон нехелек баалыга Таиса Кейментинова бу күн бээте баран ууна калан жок узкега анализ таппыта адан кар. Установлены следующие концентрации превышения. Проба номер один. Вода, река, карантин. Превышение рыбохозяйственного норматива 1000 раз. Экстремально высокий уровень загрязнений. Ол у того, ларбу, юрекке баран, карантин ден, юрекке тюспите, нанганджа. Нанганджа ден, ол аркачан накире, аркачан. Аркачан, эти гетиер, эти урок пид убу болар дальше горда верхянская улугун бартан загрязняй да нантак дальше баратура. Бати кандидатен экология себе муньягар тустах бхарыллар. Дюго даже эти то хавария бо батен кайне нявите олох беттер жондорун экологтарын уларта хаджаллар бо үсерини жерүлелетем дин рукавосто бияте костюветте. Или я был ген бо тохтен онун султан именно вердикалды бот февральга не руководство ларекалдин кенерика так обсетиях подбеги. Жила манен ребеппете аны саас колун тутарга туста голе белого сир у ана алхин ила кебеига барига. Онтон бүгүн бахалык аны кото агаяк саанагу муктор баламочалак аппаратын дөхетигер сыртта. Онна ми эти бар. Конституция Российской Федерации багаяк саанагу мукторга туспа категория на тахаран бэте бэмектелир эхекелок котун бия харыстыяк подгосударство ден. Ол чечетина бана бия бу федераль
федеральный закон о недрах. Бәйбіт үлтімәмітінен депутаттар бұтынан через танки нүркемелерінен турорса бұтын турорсуақ бұд дальше. Бұ муниципальны тірәгіндер на местах әме бір аптақ болықтақтыр. Промышленные компаниялар бұ кеннесідері келер болықтырына кеннер көңілілерін бұ дион көңілінде бәтілдіқтақтыр. Манайға күн бүгін себен көлігір прогнуға ағын туран айылға байын туған ачы бес тіріл төлелер. Кенелер бары төрет олықтауақ табанан жарғырыр әбәйінлер сәтті апшиналары бар сердерігір сер байын қостуылар. Бұ тәрілтелер жайыларыттан күн бүгін бөтін норуат иннеке олығы тұтылықтағы. Для чего мы олени воды живем? Табы бұтын әрбәтәрі олар болық бұл. Табы бұты хуақ болу, хүтеуға. Бігеме норуат бұхытына, әбәйін бұхытына, хүтеу күт. Когда как, бо Россия дебдуне, мен это громкие слова бол, бата хабен кюльге бихи, бо республика это точно, бихи эбен тылым бихи бартын бары биле бик краттан улахан адыл. Бейбит тылбытын нахна арабыт. Эрек ташин ажит. Это правда, детям. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Павел Пахомов, Таха телевидение-то. Саха сергер айфон саңа моделын онына да атын Apple компания продукциятын сына аңарыгар атылас. Ден әрген сарбақ көріңе әлбән ер. Атыла атчы доғабар түверсен бастан ұта продукция сыынатын аңарын төлір. Ол онығыр үст түет білер жүнін маннық доғабары түверсерге тылғар келдер еқті. Отчауна ғаджетін ұлыр. Пирамидаға майғынныр компанияны инстаграм блогердіра рекламалылыр. Бұ маннық көріңі Россия тәне біті ұра атта атын регионларға әме саңа смартфоны сыынатын аңарығар атылывы ден баран қарчы құмойбыт компаниялар сабылылар өтчетігір қарчытын бербет жон илес оттыр. Қолғыр Краснодар полицетігір 2-3 шеке албын аппыт ке сайбылыне бербет. Өйінді өйдіға полиция дәлі күнін білетір, үз дела министерствінің жұрапчылуғынаға дела слуспа бастың үләеттерін өрілі әуіт бәтірәнірі честі әті. Маны тәңі бұр өйіңі милиция өләті қайдақ сағаламмытын ұстуриятын кәпсір көддірір музей қоғы өрілі бұғығар идылыр. Полиция дәтер участковай уполномоченный үләте бір самай кең әйгені хабар болан, орды ғустук онна сыралағы үләләғ. Из дела министерствітін чүрапчылуғынағы әдделігір бейхынағы сотрудник барыттан, әддел бұ бір тұтақ салатығыр күнбігін 15 сотрудник Джон Нусқа солуғын тұғығыр ұқсуғар. Он әтті нәйелек бабуллағыны бігі 9 административный участокка араларын үлүбүт. Буру юуну административный правонарушение барга эскетин барытын хабарлан үлүбүт. Бүгүн отдел бастын үлөттөрүн честен Российская Федерация Сахар Республикасы министерстволорун улус жалтатын үрдүк наградаларын мактал суруктарын туттадылар. Маны теңе бу күнү улустагы отдел бир жөн белектех көрүштү. Ол курдук бороюңа милицияда кайдак сагаламытын историятын кепсир көрдөрөр музей кого үрүлөктө кирдилер. Урут мандалыла ветеранлары Бұ ұсты күліні толырыр әргеуліхеттерін кендер қайда ұслобияға үлілен қамсан аспыттарын, бәлдетер олықтырын толық ұрбұт бірабы Джон Серге олығын арангатшылыр беренелі әулеттер аттырын үйететер сыллағы үлі 2-16 сылттан сағыламыд. Бастан тұрын Николай Дивирович Кировша күн Субрусыға анан памятник тұрыр қайынден болбыда, тағынан музейдер еқайынден болбыда, онына сұрыпке бүжікке кейдіндемі кенегеті тағыры қайынден болбыда. Кімді ұмнолуват тоғда ұмнолуват денеті қайыда кемге тоғыстоқ. Аспыты ақтар өйдір сыналыр болаққа, келер көліне қолабур тұтта өтікті сылдже тұрдаға. Оттан бұ саңа сағаламы кескелі әхулі өсседі кәңгі іс қоғына дірінге тұруға. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениеті әтсірапчы. Полицияттан нәйленеғі ордық жүгас бірісті бетелінен участковай болар. Бүгін бейгі студия бұтығыр Жүкускай дағы управление төддіс отделін участковай Амос Давыдов ғалдеттір. Амос Амосович, өте кейінен. Ұралам. Участковайынан үлелі әветін қасыл болды? Участковайынан кетігінші өте алтын лейін, нер болғыттан ғала өтім. Кетігінші оны асылға бұлырын өте егер төрдіс отделге іздела министерстві тегер Губинскай округка бәйіс административный участок участковайына кәлбеді. Оны білген үлелі едеған участковайына. Оттан участковай үлетті тұқ ұратылы, тұқ ұстықтарда ай? Қолғыр үлевін ұстықты әпін. Үлевін әбілігін қолғыр нәйленінің күтті көмілігін, ұлықтақты бұн күтті кәпсетен бейірімеға кейден сылден үлевіт. Басыдан тұрған үшкөй үлетті профилактика правонарушені болыр. Ол өйтер қолғыр бұры яңырағын әрдеттен әреті кемігер тұқтату болыр.
Жонокта алтыр булланни курутун. Ата участоктар ордук туох кылга бары жонгин мандык аргыланын айдары түгендер баалдырды. Ата участокка алтыр бу тарап бурган келдер. Хлорти бу хаты деп турар гопроголор он айти түнгө төрт хаган алтыр көмөйдө хам болур кыл. Гөлү гөлүлөрүн хашеттерге. Хашеттер алрарларга. Хлорол кемигер 3.5 нарушение тишины и покоя мира тардылар. Администрация города Якутска. Административный мира тардылар. Административный мира тардылар. Тон бередеги көрүгө негилине тегек мелери. Негилине кемете улахан. Бу участок бар хазби дидия старослар дахын. Старослар бутын кытта бийгелилэхэн. Хлор булырын кетэгінче он асыл гаханга жылхагана. Старослар бутын кытта делер бутын кариби пит. Ана ырхан кемге түбес пит. Элбэгу олох. Илларга бихи ханга жылынан подарок олар орон туалпыт. Отон урку күддүк дэнды үлетін сөргүтер тэхэ тоғастақ булу этэй дихан гүн. Отон механа бар дэнды үлетэй олыс нады хылуур. Тоғы детекка бұруй оңырағына атчеті. Отон білген дэнды оннугар хуақ бұл адиенлік қаннығырат тәлілділер. Бихи блин час кутер малой полицейской академии вар олол студенттер баллар олор кутта тенге рейдага жабыт кереевит жилери. Оттон буруйу оңуруну тутатына арьерге участкойдер ме улхан көмөлөк бул ачылат бу. Кылыр ким канна олорун биле булданди. Ата участок кутер кылыр бихи харас твилти олор кылыр анан бихи хабастан бастан турун бихи келер. Анан бихи административный участок кутер барларын кылыр көрүн билебит. Каз би дил ким ханнолорун, ким ханнажарын, ки холор ким ханнолирин деп тур. Анан билер болганга тугамет түбөлтөгө буруу арыйга түргөндүк көмөлөк болот. Түргөтөтөр болот кетти. Анан бири деле актарга тугу багырын эте бу келен ер бир ханин. Бири дени лидер коллегалар бар багырым эте жерлергер өдөйүнө өйүнү, үлөлөргө дүкштигини. Делу саргана. Бияга келенге життавкар мактана, намыс Сомасович, на келенге ар бараганин айнага деливин. Мактана. Билген бияге реклама абработ, ол кендеттен маннык сонуннар кепсиях бит. Мэнга халаскай бюрэхтэн онна оңорон таарар, кин оғолору арази дэгу юретер. Бүлі улуыны сыя бүлі астыр юлюр кооператива бұйыл сүйіс сүйірбағыс тонна ына хатин соғытоп калыйгам. Республика субсидия көрілуәкі сөйіп тұрағына арай мәртәті. Тәдеті қаттан тұртарғына бұд әме арай атшаты. Бұраң негі тәрерге түйі қарчы баранарын білі ділі ағам көтті. Әйгі сонуыны көрігіт. Москвага сетихилях жекерген сетихилях Россияден жекергенінен урбан икіс форума үлетін сағалаты. Сөрін тәрияченен дойду аты ерген промышленнай палататы болар. Икі күннәқтерәңе ағуғын 5 субъекттан балтара тұғынча ғылынан урбанынан жарықтанар Джон Мұхынна. Саха сереттен республикатай конкурска бастың болбы төт кампания кыттар. Дойду бөдөң тәрілтелерін аты әрген сетімен бірісті бітелері, регионнартан тибет урбаниттар продукцияларын кенелер мағайынларғар қайдақ тарихтақтарын сөбін туынан сөбі ама беддилер. Оны тәңе форум етінен көрсүйілер бизнес өрі қытылынны. Форумға мұстыбыттар джек әрген бизнесе ден өйдөбіл соқуынынан бігергәтілдіяқтақ ден саналарын әтелдер. Қас бидді регионнан кәлбет урбанит, она была с улете регионарга хайдах баратураран. Оно хайдах сайн нарартугунан улени гитара оно кефсеттелер. Но выступление генерекорду был баккан, кас пиддикихи бу семейный бизнес хайдах улелихтагар оно этилери киллер тетелер, каракарлати этилери. Бүлігі сұғы бүлі астыр үйелдір кооперативі дәхіл үйретін түміктеті, ол күдік бұйыл сүйірбағыс тонна ына қайта сұғытып қаланығы. Қайыстывалар етенде бір дилен жон идеяға барыта сүй сүрбәтті төбе нақ сүйе тұттардылар. Сейлі ұлыста ұстар бәлі ақпеті сюжетін көрің.
Бұқұрдық сәбілі астыр өлдер кооператив сүйелер арпуынғар қарахар сәбдаттан өлі. Бұлан бұғытынан байылманна сүрбағыз тонна ұнақатай соғыт опқаланыға. Онуға кооператив қайыстымалартан етенне бердилен жонтон сүйістен тақсы төбені тұтан ұйыстата күйістек ағылыққа тұрорда. Күн ұхан қалан қайыстымалар сүйелерін көйе қой баққалар үререн барында қомайдылар. Қандары әвендейлері ұрқығаландар әлбе құрдық. Предваритенне ұяғын ұтай депіт, оны тұн ұрттыптан үшбалықтан аркейлі әвендейлі ақтар әтті. Сығына аспыт сылтын онынан қалбыт, ол құрдық қайысты балақтар ұнақ сөйілерін тұннақ ұяғынынан мүхек сетті он сол көбайға тұттардылар. Онтан атығы тақсар әт кейлеті, дөт мүхек бұғынынан бұғылды бұт. Бұйыл онтан республика субсидия көрілі бәкі сөйіл тұтырағына арымелтәті. Тоді тақтан тұтар ғына бұд әме ары әтшаты. Бұл ғын ғынтын мәе қатты өнден, онтын әтінен тұттар әтшалар кеннері үш мәе қатты өн бес. Онтын мұны бұл бойға бәвіт үлігеттер бұл сәжелер. Онына бұл үкінді нәхілектен үсті төтті кеғе кәлін ұнтын әме наймылыған үлілілер. Білінгі кәмінгі мінгіхінен абылыр үшігей көстіүйтінен сонорғатар лапы дол бұрдаргар ас араға. Оны оқа тоқтан дәңемтелі бара өттінен тұхалақ болдаға саға кейтігер бәйе бұрдуқсията. Ол құрдық сұға бүлілер әт үй тахалық әлбәқ көріңінің орын олық тоқторға атыға тахараллар. Құра жоғыз қаптеріне аппараты бұқыт бұтығой құрдық. Мен тұр бұстапқылар дейін барырды оны қартық қаптекіна бұт. Оны атыға тахарамыд. Әйіл Грана кеттен местное оборудование оңромтотон объемтон уланнар бана. Эмисе турунулах арга сарыха хаста көсе бир кыстык тиен келде. Ону ха быйыл дагыны кооператив оңрон тахарар продукциятын арахын элбетерге буланна хулени уутар. Александра Хабычарова, Саха телевидениете бүлү. Үйе білі ұлығығар қаллан тұмныен өріс туран нейлейіне кыстыққа мұз бәлімінен әсіздер. Сейілі ұлыс сонуынларын көріққа. Нұрабыларың үйәбілі ұлығығар қаллан тұмныен нәйленіне мұсыл үлетігер келді. Білген бейгі білуе бәға тұрабыд мұсыл ашылардан үлі қамытын білсек біт. Мұсыл ашылары үске келбіттірі үкі неделі құрдық болды. Бастан бейлергер ұланбаран білген нәйленіне ғанан ұласыл жалылар. Атан бұйыл бұл қалламы тұлы яғын бұғарды қойды келді өт. Бұл бәбіт оң ұсы ұталасқа бұл. Маңның қас білді біте бар. Бұл ұдамнай болын ден бәбітен орысқа қоқ болын. Олары бұл тартты. Үзді қаддың. Тоқта құдырғы бай бұл. Олаттар бұл құрдық анысы асқырлы күхін ұстата тоқта баққа мұсыл ықтыра. Өріскен ұрдық қой. Көлін таңна ала қайтарын тұры бола. Көл. Оны қайқама дейін бұл. Мәнден қайқана құлайын. Көлкені қанды қайқама болан тұл. Қайсызды мәртіп. Онтан ұлыс кенеттен түгістар көлдерге мұсыл ағын компанията әмет әтеміне ақтық бара тұрар. Білеген бігі Никита Долгуновтан үлетін қамытын тұғынан ұйталық ұқпыт. Мен бұдырын әме бұл көлттен ұлбыдым. Бұйыл әме маңнап әме әдбір маңтан ұлабын. Бұханға кейді біт, мұз қалы ғырын кәді әр. Ата көл мұғын ұрқаттан ұрдырауын. Онына бұдырын ә бұйыл өріспіт қайдар әттігілерін ең тоңын бардақы түйтігі жымақта бол бұта. Онына дәлбі қара қуаққа құмақ пеға дәлбі ған өріспі мұға қайдар құмақта құрды бол бұта. Ол ең көрен барам бұтал ғырамет маңта кәрін Маңнау көрігі құдды болып тол бұнырар мұсылақ ұрас. Өші мұғыла әджеп ұтыла. Әхіл сасқығыдлы иәрге оны тағынан бұл ұсқа ғорға көліттен өріхіттен тұтылғы сұғық нәхіленіне мұс ұрағын жәнкерін көрі. Бұқұрдық үйе білі ұлығығыр нәхіленіне қыстыққа мұғын қағана ғаджар. Ұлы сонынларын кәлір берілер бетігер білгенлері тұрғы бұд. Көршек қадері. Мәңі қалыс көйбі үректен оның ұрын тағырыр кейін бұйыл сүйлбәйіз сылын оғылыр арасидегі үйретер. Түсірінің чата олыққы бәлемнәк болан тақсырығар жоңы сәргеға туалақ специалист болаларғар қылатын келдерер. Маны тағынан күрі састап көрен әчілерге иделерін талаларғар арас құру оқтар үлелетелдер. Вячеслав Санников сылғын.
Майтағы орта скула онус кылахын үрін әтчіті Юра Шестаков каникулын кемігер беремені қалтай атар бакка, ұлыстағы әбі үрәқтәхін оннан оран тахарар кейінгі автодиелі курсугар үрінер. Әтәңі боллағына аны сайын отыйгар үрімітін тұхынан тоғы сұрғы тұтуға, кені күрдің соппар едетін бағылары білеген сүрбеғы үріне сылджар. Анығығыға қас бидді сайдылақ кейі қамасылақ болтақ, онна қолыбыр қас бидді кейі Масланнағына өлбәғіс дейін әп. Үйәретін оңырын тахарар кейін тәсірін әдірі жатын олаққа білімнер сылдақ, осқуала үрдікі қылағын үйәрін әтчілерін арас идаға үйәретер. Сылын ақсын ұлы сүрдінен 500-тен тақса оғы АВ категориялақ суаппар, тұрақтарыз, продавес, контролер, кассир, истәннен парикмахер онтонда атын иделері бағылан тақсалдар. Парикмахерге олар үйәрінен барынар, парикмахер третьего разряда свидетельство алалар. Антон маникюршаға второго разряда алалар. Манытағынан әбі үрәқтәхін кейін құрығықтары ахан бәхіс класстан сағылан бағалақ оғылыру жарықтылар. Уран ұз бизнес аскуалата әдір техник, әдір авиатор күрдік саңа қайысқаларынан оғылыру бәлемнелер. Авиация үйренен бағалақ оғылыру өтті итеден болар. Оныттан бұл манна авиамәделерова нере бол батақ, маныттан авиация сығыннақ бапуростарынан бартынан жарықтан абыт. Оңырын тахарар кейін сүрбәс ұлыстата мебел оңырар сығы үлілетен келді. Ұлыс осқолаларын, детсаттарын, тұпсағай бәйен оғыға мебелінен қатшыяр. Осқола қандық программа сұрылын келерінен, ол программатынан тоқ заказ кейлерінен оңырағаты бұт. Клиент тұғы бағарын оңырағаты бұт. По размеру, по дизайну, оны по качеству материала қолығыра. Материалын күтті олардар ұмдығы, поламдығы, массив, поламассив, ұлдыспы, болалдыспы. Үйәретен оңыран тахарар кейін ұлысқа 11 аскуалаға филиал ахан үлілетер. Маны сәрге Майығығар түйет аскуаланы уанна чугастағы қара аскуалатын күтті бергі үлілігі сөбіленгін түхәрсен сетімне құләне ұйтар. Вячеслав Санников, Сақат Әлевинетті, мәңе қаңылас. Сағы серер ұнан тағы тері сүрін тәлі тәуліне тәе қолбауықта парақотыстуы 2 білуі тәңінен білетір. Үлінер үйінен судыналар сырылар олықтан мұта сүй-сүрбе 5, онына парақотыстуы түріттемете сүрбе 5 сылы. Бүгін үрілі әқтерәйін қарсығыдаттан сағаланына бастың үләттері нағарадалатылар паматнегі ғары есері тұмы болды. Оттоны түрі жүрі кейі сақа театрын орағай ғарғытылынна. Манна бір бастықынан белед атаған амыт сақа сірін флотын ұсториятын сырдатар кейнені сүректі әтілер. Бір аңнек маңы үлдеттірінен бетеренлер бочотта құлайттер болдылар. Москва метротугар ұғы келіңе экспресс аяңына тағысты. Қаз бидді вогон егер QR код бар болуға ол нөңген пассажирдар ұғы келін регионын туынан әбі етінлеріне көрі өқтәрін істектерін, онына социалын сетімлерге ұғы келін күннерін қолбауықтағар күтті өқтәрін сөп. Маны тәңі Джон Квест көрестерге күттен регионға путевка сүйер көқтақтыр. Санатар болықы Москваға ұғы келіні күннері саңар бақы ақсыны 2 сақсыз күннігер, оның ақсыны 12-14 сөйтігілалырғар экспо кейінгі ғытылдықтыры. Сатуру кәменен күңіз ол туран Джон Сергеу Нұруыны бүлі қота ғытыға бәлетеғі. Маныға үгістер сүйреті көтіте суық болуын дейін тәрәйіндерін анан менен ресторанға білетті ғыласатырлар. Білігін үй студияттан Евгений Тайтунов қолбанор, және Доробы ресторанға ұру үбілі ғытарға түхәқаршыла болуқ тақыны. Үйе састықары үйге қатанар тәрәйіні ғытарға Джон Сергей олық әрдет тәмелімденер. Бастатан туран әдердер үйбілі үйдәқ бәдің ғыңдар. Білігін келер графикаға кейін қорады ресторанларын сығыналарын ұлан көріққа. Тірәйінгі түхе қартшы баранара сүрінден қас ғылжыты ұңырарғыттан тұтылықтақ. Ол күрдігі ресторанға сығына бейі кейіққа түхінші үсмәхақтан үс түхіншіға дере қалбаңдыр. Өскөтін чәпчікі ресторанға білейті ғырыннаққына бейхон ғылжыққа 6-15 түхінші, 10-тон 100 ғылжыққа 130 түхінші ұрыспо тұраған. Жаунтон қорат бастың ресторанығар бейхон кейіне қатарың ең, 100 бейхон түхіншіні 100 кейіққа 300 түхіншіні ұрат береған. Манна білейтен әтек қанада бұл сығынаға итілдер ұттақ бұрдық аға онына фрукта келбәді. Жаунтон бірағынек өрілі
Ытаатчың өтін сыйната кені төхе биллериттен көстеріттен тұтылықтақ. Аппаратуралақ, музыка холбур кейлақ тамада чавыта сүйбет ғынчаға. Онтан аттақ соллақ ытаатчы биоғын тұғынча сол көбеге тие көрдігір. Маны ахан баран жоро кейхегетін видеоға ұғылан қартысқаға түхерен өтекетін бағары болақытына чавыта сүйбе бес тұғынчаны ұран берерге бәлен болың. Мужчинам этим сценарта имеет уже биллиард тенсотулуктах. Сорок видеографтар биохонар дегара ухантыгинчагати явля лиллер. Сценарта на имелахар кихибагатыттан имеет тотулуктах. Картыскага тюхеттерер видеога ухултарар. Социальная системнерге кылгаз видеону джекергеннен көрергенан минен ухолубут ухун материалларын отторор курдук. Элбек материалы бағарар болақына. Сочондан элбек карчыны уран береган. Өскөтін тірәхінгер ағыя қартшывар ұйқын бағарар болақына, рестораны, тамаданы, видеоға ұстаржыны аған тұран офсая сүйіс оған тұхынша кәрінге ұран береген. Кен қабанын ақтық белеті ұрындаққына ортатынан төс сүйіс отыр тұхынша сол көбайнады. Маңы тағынан ұруға, бүлөйге кетерге маңы таңасап, қуара тұстың қата ағылырмасына арендата әме тұспа қартшын әрер. Эдуард, манан мен әйтінәремін түміктебін. Евгений Итнеринген мақтанавын беге бүйінгі сонымыд етіннек республика сонуын беге кампания өт интернет сайттығар ағын көрің естің. Әтенге болың, көрсе қадерім.